Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. Ameixas á mariñeira, pero vuélcale. Ah, de eso nada, eso solo é pos comensal. Como? Joder, macho. Como, mira que che dixo. Vuélcale, non? Como? Que lle botes aquí unha doceniña. Oh, non podo botarchas, mira que cola temos. Non podo botarchas. Bueno, pois sin volandeiras outra vez. Así no. Bueno, a ver si o conseguiremos. Dame un par de nécoras. Unhas nécoras po reportero. No. Vale. A ver si roubamos uns mejillóns. Dame uns mejillóns. Dame uns mejillóns. No, no. Un platiño de paella po reportero. Non pode ser, no. Tampouco no. pode ser. No, no. Pois marcho pa a misa. Benvidos, familia, hoxe estamos no Porto de Xofre, aquí na Illa de Arousa, onde se celebra a casi 20 edición da Festa dos Produtos do Mar. Como todos os anos, aquí hai unha gran variedade de produtos que podemos degustar con precios populares. A min quedoume o tenedor na casa, pero vamos ver si localizo algún. Estamos con Ramón, cociñeiro, como vemos, e presidente do Céltiga, que nos vai a comentar aquí un pouquiño que estamos elaborando, Ramón. Estamos elaborando paellas. Que máis? E pa nosotros? Paellas e máis paellas, logo. Ah, bueno, entonces así está bien. Bueno, polo que vemos hoxe hai diversidade de platos e de produtos pa degustar, verdad? Aquí Esta é unha festa que hai de todos os produtos do mar. De todo tipo. De todo tipo, sí, desde mexillóns, camaróns, navallas, zamoriñas, croquetas de marisco, mexillóns en salsa ou en vinagreta, bueno, infinidade De produtos. De produtos, E sí. por suposto de aquí da zona, da terra. No, todo de aquí, sí, está Todo claro, de aquí. todo de aquí, sí. Nada de importación. Nada. No. E que tal, como vedes este? O máis lexos é de o mexillón, que creo que é da zona de Cangas. Ah, moi É bien. o sitio onde máis gordo está, porque despois do resto non hai nada máis. Todo da zona. Todo de aquí da zona, sí. Entonces, que como veis esa festa este ano? Moita xente pa comer? Sí, a ver, estas festas xa están máis ou menos establecidas e sempre suele haber moita xente. Sí, non? A Sabes? maioría son repetidores. Sí. Eu vexo a xente contenta por aí, feliz, non protestan por No, nada. No, nada. Entonces aquí chegamos a un triunfo absoluto. Exactamente. Moi ben, pois vamos Todo te o mundo deixar vai contento. Pois ese vou, vamos te deixar aquí entre fogóns. É verdad. Porque esto é verdad que pa mí xa é unha tortura. Quedoume o tenedor na casa, a cuchara tamén, e así non se puede. Esto traballar así os domingos es que no se puede. Moi boas, estamos con Alex, polo que vexo, organizador do evento, verdad? Sí, señor, do Céltiga Fútbol Club, sí, hoxe esta semana tócanos a nós. O Céltiga Fútbol Club é o que se encarga totalmente da festa. Sí, estes dous fines de semana, bueno, levamos todo o mes, todo o verán, estamos aquí facendo festas gastronómicas para os clubs de aquí da illa. E bueno, este fin de semana, este puente, máis a fin de semana que vén, pois tócanos a nós. Tócavos a vos. Sí. Vexo que tendes de todo, almeja, mejillón, pulpo, Sí, a verdad aquí hai que pa escoller. Sí, a ver, esta que facemos nós, que xa é de sempre, pois sí, temos prácticamente todos os produtos que hai, menos os que están en vera, incluso as típicas sardiñas asadas. E bueno, xa vedes como está o ambiente, o produto de primeira calidad, todo de aquí. E bueno, encantados. Encantados que siga así, a verdad que a xente está o pasando tremendamente ben. Están moi calaos porque os vexo ocupados entre mejillóns, paella e tal. Sí, a verdad que sí, no, a verdad. A ver, dá gusto que te fagas unha festa destas e que teñas este ambiente. Xa che digo, empezamos hai unha hora, xa estamos cheos. Aquí a xente ven, remuda. Moi ben, moi ben. Ah, e os platos son de usar e tirar, verdad? Sí. Onde os tendes gardados? Digo porque, oye, Vale, a ver. No, a verdad que esto é espectacular, Sí, no, a festa. A ver, E con verdad este que sí. paisaje que temos por detrás, A ver, é que unha das cousas mellores desto é isto. Todo esto. Todo esto é esto. o que produce a festa ao final. Exactamente, sí. O entorno da illa, isto é o que o encanto, aparte do marisco, o encanto está na illa. Buah, moi ben, pois moitas gracias por atendernos, A vos. Alex, e a disfrutar da festa que tamén toca. Moi ben. Hola, que tal? Bueno, vexo que che tocou traballar en domingo. Sí. E que temos por aquí preparadiño? Pois temos unhas ameixas á mariñeira. Ameixas á mariñeira, pero vuélcale. Ah, de eso nada, esto solo é pos comensais. Como? Como, moza? Nosa comida xa a golpe de domingo. Aí andamos, aí Que tal? Somos devotos da festa do marisco de aquí da illa. Pois é a primeira vez que veño. A primeira vez, non eres de aquí Primeira, entonces? No, son de interior, son de Boimorto. Bueno, pero entonces vamos a repetir seguro. Seguramente, Madre sí. de Dios. Todo apunta a que sí. Todo apunta a que sí, verdad? Que tal, chicos? Vexo que temos produtos da terra, produtos da illa. Somos portugueses. Ai, sois de Portugal. Sí. Ah, carallo. Ou cullón. Não, é muito bom. A primeira vez aqui? Eu é a segunda, ele é a primeira. Repetimos. Não sei, vou ver. Vai ver. Aínda comenzamos. Hola, que tal, caballero? Como estamos? Vexo que temos productos do mar. Temos. Pimientos da illa de Arousa. Bueno, non sei se son de aí ou de Herbón, non sei. Bueno, hoxe vámonos centrar na illa. Sí. Que tal? Eres de por aquí da zona? A ver, son de Pontevedra, pero vivo en Villagarcía. O sea, seguro que eres repetidor aquí. Sí, bueno, é o meu primer ano, invitoume miña muller e dixo, vamos hasta alí, e vamos. Bueno, pero pola pinta non defrauda, eh? Eu estou No, no. vendo por aí cociñas e platos. Sí, está e ben. Pa marchar contento. Está ben. Está ben. Está ben, está ben. Que sepa o que é a festa gastronómica nacional e vai aprendendo. Eso é verdad, as novas generacións por favor, enfócame estes ollazos con el permiso del padre. Sí, sí. ¿Qué tal, campeón? Bien. ¿Te gusta la comida hoy? Sí. Sí. ¿Y la playa? También. Madre de Dios. Aquí acabando de comer. ¿Qué tal la paella? Muy rica, sí. ¿Qué tal la isla? Muy bien, muy bonita. Entonces todo perfecto, Todo ¿verdad? perfecto. Recomendable la illa de Arousa. Sí, que venga todo el mundo. Muy bien. Por aquí, caballero. Pues muy bien, todo muy rico y muy agradable. Veo empanadas recién salidas del mar. Empanadas, sardinas, vino, y pimientos, pimientos de Padrón y de pulpo y de todo. Entonces, nos vamos con todo menos con hambre. Con todo menos con hambre. Vamos a poner un 10. Muy bien. Moi ben, amigos de Festa en Festa, desde aquí, desde a illa, imos facer unha pequeniña pausa pa coller forzas e recordarvos neste momento que si queredes que de Festa en Festa vaia a gravar a vosa romería ou a vosa verbena, só tendes que chamar por teléfono ao 986 71 07 41 ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Vamos a ver si pillo un cachiño de pulpo. Organiza Céltiga Fútbol Club. Colabora Otero Gamma, materiais de construción, baños e cerámicas para reformas ou nova construción. Compañía de Electrificación, distribuidora e comercializadora de enerxía eléctrica. Chiringuito Punta Furado, gastronomía de calidade co mellor ambiente a pé de praia. Restaurante Pescador, peixe do día, tapas, racións e arroz de marisco, terraza exterior cuberta. Bar Saratoga, tapas variadas, bos viños e terraza con vistas ao mar. Restaurante Ameca, cociña de calidade con producto local e fresco, con vistas á ría. Fina Viñas, café bar con terraza exterior, cafés, bebidas e saborosísimas tapas. Bodega Bouza do Rei, viño de calidade elaborado coa colleita das mellores parcelas do Salnés. Restaurante A Salga, gastronomía tradicional galega e a mellor selección de peixes e mariscos. Mariscos Gilmar, tradición, compromiso e garantía de calidade, venda ao público e a maioristas. Restaurante En Nós, para comer, cear ou picar algo, peixe do día e os mellores mariscos e carnes. Moi ben, pois desde o mar á mesa, estamos de volta. Non podíamos esperar un minuto máis, así que vamos a ver si conseguimos picar algo, porque a min estáseme facendo a mañán eterna, pero eterna. Aquí con Dani, que estamos preparando por aquí hoxe, Dani? Pois volandeiras, tamburiñas. Tamburiñas, moi ben. Como mira que che dixo. Vuélcale, non? Como? Que lle botes aquí unha doceniña. Oh, non podo botarchas, mira que cola temos. Non podo botar. Bueno, pois sin volandeiras outra vez. Así no. Ah, bueno. Que tal, repartindo paella? Repartindo paella aquí. E pa el repartimos tamén? Pa todos, pa quen faga falta repartimos. Este ano non paramos o domingo, eh? Non paramos nunca aquí cómese moi ben. Cómese moi ben, produtiño da terra que non falte. Que non falte o produto. Bueno, pero como está o ambiente, o día espectacular, el cielo azul, sardiñas á brasa e eu cun plato na man. Atende cámara que vou por sardiña. Buenas, buenas. Vou coller un platiño de sardiñas con vuestro permiso. No. ¿Cómo no? Espera que vou por alá. Cuénteme. Cando estean asadas como Dios manda, pois colle o platiño. Dos. Depende la vaina, non ves que así aínda están verdes? Están verdes. Claro. Como os pimientos de Padrón. É como aqueles de Padrón, ambas como as uvas que aínda están verdes, non? Pois logo a ver si jodo unhas nécoras. Vou a ver si pillo unhas nécoras. Veña, a continuar. Familia, que tal? Estamos buscando ás personas que veñen máis lexos hoxe á Illa da Arousa. De onde somos? Del Barco de Valdeorras. Del Barco de Valdeorras Pois non estamos desencaminados, entonces. Conocedores de la fiesta. Nada. 2-2, vamos empates entonces. ver que nos chamaba aquí o capitán do barco. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Bien. De dónde eres? De Madrid. De Madrid. Sí, me encanta este pescado. ¿Sí? Está muy rico. ¿El resto de Está productos del mar? Hombre, claro. Entonces me vas a echar un poquito aquí, ¿no? Bueno, la primera del... Oh, así sí, home. Así sí. Gracias, máquina. De Zaragoza. Madrid, Zaragoza, el Barco de Valdeorras. Totalmente. Y venimos para disfrutar de todo el sitio del mundo. Bueno, ¿nos regalas una puntuación hoy de los productos del mar? De los productos, pues yo un 10. Un 10 directamente, no tengo ninguna pega. A todos. Acabo de empezar. Poquito a pouco, distribuyendo la operación. Y por aquí, ¿qué tal? ¿Qué tal? Bueno, esto é de cuadro, eh? Esto é de cuadro, eh? Va. Sodes da terra. Entonces vos tendes claro como organizar a mesa. Claro, a ver, home, hai que probar un pouco de todo. A mí estábame dando ganas de sentarme, eh? Ven uno de Madrid aquí y me tienen que sacar un poquito de todo, claro. Exactamente, exactamente. Sí, señor. Siempre. Llevo repitiendo 11 años aquí, así, sí, señor. Desde Madrid a la illa, 11 años. Sí. Madre mía, pues buen provecho, a disfrutar, no os molesto más. Vinimos en coche, pero es el segundo año ya que venimos aquí a la feria hecha. ¿Ah, sí? Exacto, y está todo muy bueno. Encantadísimos, entonces, con los mejillones, con las nécoras. Todo, todo, la verdad que todo lo de esta tierra está bastante bueno. Mira el producto oficial. ¿Qué tal? Asturias, bien, encantados. Asturias. Siempre venimos todos los años. Madre mía, pero aquí hay una cantidad de sitios impresionante. Hay más de fuera que gallegos. Sí, hombre, claro. Claro, pero los asustáis o algo. No, para nada. Vale, perfecto. Estamos encantados. Todos los años. Todos los años. Nos encanta venir a esta. Eso es porque la fiesta no defrauda. No, nunca, jamás, jamás. Pero este home pásalle como a min, somos de rasgo serio, eh? Sí, un poquito. A mí... No, pero nada más que el rasgo, y el interior es agradable. A mí me pasa igual, yo soy un amor, eh. Claro. Sí, ¿Qué tal? Disfrutando entonces Disfrutando, de la fiesta? sí. Estamos en Pontevedra, hemos venido una semana y hemos decidido dar una vuelta por aquí, muy bonito, todo muy bien. ¿De dónde son? Somos de Málaga. De Málaga. Venimos de Málaga, sí. Aquí mejor no, al fresquito. Aquí estamos guardando fresquito para llevarnos un poco, porque allí morimos asados. Vamos a venirnos por aquí. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Pues nada, aquí disfrutando de Galicia. Y de los productos del y mar. de los productos del mar de Galicia. Navallas, pulpo, de todo. nécoras. Todo lo hemos probado, todo exquisito, fresquito y exquisito. Exquisito. Sí. Muy bien, pues a disfrutar de la fiesta. Buen provecho. Ah, ¿qué tal? Aquí veo que ya acabamos con la autopsia de los mariscos. ¿Y qué tal? Muy bien, muy bien. La muerte fue natural, Sí. indolora. Como la recoller nós, ao mar? Ah, entonces culpable. ¿Qué caja rápida por qué? Porque nosotros vendemos lo que son las bebidas, el pan y el postre para la gente que está sentada en la mesa, que está comiendo y no va a hacer cola pues, por un trozo de pan, por una caña o por repetir, nada más. O sea, a vosotros os tocó hoy el domingo de trabajo. Sí. Bueno, pues a seguir trabajando Hai que con alegría. también, ni máis ni menos. <laughs> Ben, temos tarta do mar. Esto é de aquí da Illa de Arousa. Te invitamos, coge un cachito. No, gracias, estoy cuidando la línea. Ah, claro. <laughs> ¿Qué tal? ¿De dónde sois? De Madrid. De Madrid. ¿Y es la primera vez que estáis en la fiesta? Tengo a mis primos. Vengo todos los años. Ah, ¿cuántos años llevas viniendo aquí a la Desde fiesta? que era pequeñita. O sea que ya conoces todos los productos, todos los mariscos sí. y pescados. Y repito. Y todos repite. los años vengo. Muy bien, vamos a saludar por aquí a los buenas. ¿Qué tal, señora? Moi ben, moi ben. Moi ben, vexa tranquila. Sí, moito. Xa comeu? Sí. De todo o que hai, que me recomenda? De todo, todo está buenísimo. Todo non me colle, que Está guardando la línea, tío. Claro. Un cachillo de cada. Un cachillo de cada xa está. Pulpo. Usted sabe o que é o pulpo? O pulpo é un cefalópodo octúpido diforme de oito patas, sabía ou non? Sabía, conocía todo. Sí. É que bo está no plato, mellor que no mar. <laughs> Mellor no mar que en terra. Bueno, eu non vexo mal así, eh? Véxolle mellor color. Bo proveito. Gústalle o pulpo, eh? Gústalle o pulpo. E a min. E a min tamén. E a usted gústalle? A min encántame. E non lle gusta por mollar o pan no plato? Oh, máis aínda, pero non se pode. É unha sardiña por riba. Non se pode. Non se pode mollar o Porque aceite. se non anchíase moito, señor. Eu tamén, señor, no, home. Con permiso, con permiso, con permiso, que necesito información por aquí, con permiso, con permiso. Mira, mira, apunta Ramón, pulpo 1 euro, ou pulpo, ai no, perdón, é agua, pero telo por 2 euros o pulpo, no. Por 2 euros, por 3. Bueno, despois imos vendo dos precios. Ai, Ramón, mira o que hai aquí encima, Ramón, por Dios de mi vida, Ramón, mira qué bichería. Buenos días, señores. Buenos días. ¿Qué tal? Bien, muy bien. Uy, acento gallego poco. No, no somos gallegos. ¿De dónde son? De Barcelona. De Barcelona a Illa de Arousa a comer nécoras. Hombre, de las buenas. No, de las Las buenas. mejores, creo, según me han dicho. ¿No? No es la primera vez. La primera vez. Pero seguro que repetís. Pero venimos asesorados por gente de aquí, o sea que seguro que han acertado. Esto no falla. Muy buen provecho, chicos, gracias. Oh, ¿qué estamos preparando? A ver, unhas croquetas de marisco. Croquetas de marisco. Sí. Oh, Mexillóns tigre. Mexillóns tigre. Oh. Pois vamos a ver si roubamos uns mexillóns tigre. Podo coller un platiño de paella, un platiño de paella por reportero? Non pode ser, no. Tampouco pode ser. No. Pois marcho pa a misa. Voume intentar colar por aquí a ver si son capaz de roubar unha tapa de pulpo. Xa me está dicindo que no, que a cabeza aínda non lle enseñei o plato. Ningunha tapiña de pulpo pa o pobre reportero que leva traballando o domingo todo o día. Douche a proba, se queres. Dásme a proba? Triunfo absoluto. Ramón, mira, el último de la fila. Usted es el encargado de que la gente haga la digestión. De la vida dulce, claro. Claro, repartiendo heladito y dulce. Claro, por supuesto, amigo, por supuesto. ¿Y qué? ¿Qué tal este año? Va muy bien, afortunadamente todos retomamos la gran normalidad y estamos aquí de nuevo, como siempre, como cada año con el Céltiga. Con el Céltiga, dándolo todo, por lo que veo, 20 años, ¿no? Organizando este evento. Pues sí, señor, yo estuve con el Céltiga hace poco menos, hace 11 años, poco más que también lleva algo, ¿no? Y bueno, aquí como en casa. Como en casa. Sí, señor. Muy bien, pues no te molesto más, te dejo trabajando. ¿Helado me das? Claro, hombre. ¡Ole! Cucurucho. Cucurucho. Hombre, venga. Por favor. Desde dónde nos acompañan hoxe? Yo de Cantabria. De Cantabria a Illa de Arousa. Sí, bueno. ¿Es la primera vez? No, de Cantabria, ¿eh? De Cantabria, de Cantabria. Pero no la isla de Arousa, ¿eh? A Illa de Arousa es esta. Ah, ya, por eso, que vengo a la isla de Arousa. ya. Claro. ¿Qué es la primera vez? No, ya venimos todos los años, nos gusta mucho. ¿Qué le gusta? A illa, el mar, todo, la todo, comida? Todo general. Todo en general. Allí también de donde soy tengo todo, ¿eh? De todo. Sí. No, no vamos a discutir por No, a ver quién no, tiene lo ¿verdad mejor. que no? Cada lugar tiene sus cosas. Exactamente. Y aquí hoy para disfrutar del marisco y de los Exactamente, ya productos. comimos muy bien, gracias a Dios. Aquí tiene el gallego es él, mire. El gallego es él. Ahí le tiene. Pues no me tenía rasgo gallego el caballero. No, que hable ela. Que fale ela, que ela é que vén de fora. Y é verdad, é a que manda. Tempo, pero Ai, viven aquí. En Villagarcía. Ah. Pero ela é de Santander. Ah, entonces conocen a festa de sobra, os produtos de sobra. Ah, de sobra, de sobra. De todo. É todo maravilloso. Moi ben. Pois a disfrutar da festa. Mira, mira, espera Ramón, que estou vendo que aquí este chico tiene un helado, es de aquí de la zona, ¿verdad? Cultivo casero. Sí. Es helado del mar. Sí. Ah, bien. ¿Y qué tipo de animal produce este tipo de helado? Los delfines. Los delfines. Muy bien, pues a disfrutar del helado. Es tu cumpleaños. Felicidades. Que cumplas muchos más. Hemos venido desde Vitoria específicamente a celebrar su cumpleaños aquí. Aquí a Illa. Pero ya conocíais la fiesta. No. ¿Es la primera vez? ¿Y qué tal? Pues muy bien, ya ves. Espectacular, ¿no? Mejillones, nécoras, navajas, paella, pulpo. Buenísimo. De todo. Buenísimo. Muy bien, pues buen Insuperable. Festa do mar, da isla. Que é a primeira vez que vindes? No, no, nós vimos todos os anos. Sodes de cerca, cheira, mamín. Sí, somos de Moraña. De Moraña. De Moraña. Aí atrás de festa, hoxe de festa outra vez. O noso é comer, comer. A verdad é que vivimos de festa en festa. A verdad é que sí. El a el. É que ao final Me están liando, socio. Vexo eu que vou marchar ca cara colorada, eh. Ah, imposible, socio, imposible. Estaba eu aquí en duda si pa un, si pa outro. Entón estamos aquí cun home autóctono da zona. Autóctono, de color, de fala, de todo, fíjate. Conocedor do mar, conocedor dos mariscos. Sí, bueno, o mar conóceme a mí, máis que eu ao mar. Mariscos espléndidos. E cantos anos levamos vindo aquí á festa? Á Illa da Arousa? Desde que empezou, de aquí desde que empezou a festa, isto é o mellor que hai. O mellor que hai. Sí, pasa que as rapazas acaban con nós. <laughs> É lo que tiene. É o que ten. <laughs> Moi ben. E que tal por aquí? Moi ben, estaba Bueno. todo riquísimo. Regalaríasme unha puntuación de algún dos platos entre o pulpo, as volandeiras, nécoras, con que te quedarías? O pulpo estaba no seu punto, estaba perfecto. Espectacular, verdad? Eu estuven a punto de probalo. Pois estaba Pero a boísimo. punto, Estás eh. a tempo. Estou a tempo. Pois entonces non vos molesto, vou por pulpo. Moi ben, familia, hasta aquí chegamos hoxe, hasta aquí chegamos co domingo, aquí na Illa da Arousa, no Porto de Xufre. Como non? Ah, por certo, non vos olvidades, 986 71 07 41 ou de festa en festa @canalriasbaixas.com si queredes que vayamos a gravar o voso evento. Así que, sin máis, eu voume sentar un ratiño e disfrutar destas vistas, que esto é espectacular. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa.